Arkadaşlar yeni bir video çekiyorum şu an. Bu arada ben video hazırlık yaptım. Şömine nasıl yakılır? Böyle ben şeyimizi hazırladım. Böyle bir şuradan düzlük çektim. Ortada gazete var. Buraları ben böyle kapattım. Daha sonra burada odun atarsınız. Çünkü bu sonsuza dek yanmayacak. Çubuğun olarak da 2 dakika ben bir şunun şeyi var da. Bu telefonun ipli de. İpini az bir saracağım. Burada benim çakmağım var. 2 dakika bir şey bakacağım, tamam. Galiba bu kapağı. Öyle yakın. Şöyle göstereyim. Durun. Şunu iki yarı yakalım. Bu arada bende minikler var, yoksa o kadar uğraşmayın çünkü olmayacaktır. Minik yer dışında pek bir şey yanacağını düşünmüyorum. Bir de gazete de yanar. Arkadaşlar bu tutacak mı? Ben biraz emin olamadım. Şuna azıcık şöyle bir coşku vereceğim. Arkadaşlar şimdi gidip şöminenizi kapatın. Çünkü arkadaşlar 2 dakika benim şuradaki şeylerim çarptı. Onun olmadı. Dur, benim üstler 2 dakika durun. Burada sesi kapatamayacağım da. O yüzden dur. Galiba ben bir yanlış bir şey yaptım da. Şuraya az bir şey yapmam lazım mı? Şimdi yaptım. Ben bu arada babam geldi. Ondan yardım istedim. O zaman durun. Galiba alev sönmeye başladı artık. Evet, tekrar yakacağım. Sizde bu sıkıntı olmadıysa yakmanıza gerek yok. Şimdi ben şurayı bir yapayım. Dur, kapatayım mı? Tamam. Kapatsam. Arkadaşlar 2 dakika durun, zoomlayayım söyle size. Yani zoomlayın, çok şey oldu ya. Cıvına kaçtı. Dur, bu kadar da uzaklaştım. Arkadaşlar yine olmadı. Arkadaşlar yine olmadı. Hatta ben değiştireceğim arkadaşlar. Bunu bir yaptığım için. Şöyle. Bunu alıp buraya koyayım. Bunu alıp şöyle buraya koyayım. Bu arada yandığı için o tarafa çok dokunmayın. Eliniz yanabilir. Şunu yakılsın. Şunu şuraya. Bunu buraya. Şimdi ben şunu tam böyle ateşe koyayım.
Şunu ben koyayım. Arkadaşlar durun. Şunu şöyle aldım. Şimdi şöminenizin kapağını kapatın. Eğer yanmıyorsa şurayı açın. Şurada böyle bir altta şey olacaktır. Bir de şurada şey olacaktır. Bu şu an açık mı? Açık. Açık tutun. Böyle. Ben şimdi zoomlayayım. Böyle bir görüntü elde edeceksiniz. Bu arada daha sonra da odun eklemeyi unutmayın. Daha sonra şöyle büyük odunlar koyabilirsiniz. Bir dakika ben şurada bir uzaklaştırayım. Böyle bir odun ya da şöyle odunlardan şöyle gazet atarsınız. İsterseniz şöyle şeyler de alırsınız tutmak için. Şöyle alttan göstereyim. Altta böyle parçaları var. Görüşürüz. Bye.